Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Narito ang mga dapat gawin. Gamit ang iyong mobile device, pumunta sa eGov PH app. Pwede itong i-download mula sa Apple App Store o sa Google Play Store. Gumawa ng account. Ilagay ang email address, valid mobile number, pagkatapos ay makakatanggap ka ng one-time code sa iyong email. Gamitin ang code sa eGov app para sa verification ng iyong account at ng mga impormasyong ibinigay. Congratulations! Meron ka ng eGov PH app account. Pwede mo na ma-access ang iba't ibang serbisyo ng gobyerno, kabilang ang mga serbisyo sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Hello, DYES. Happy 37th anniversary. Mga kapatid, ang hiling ko sa Panginoon, sana ay magpatuloy kayo sa magaganda ninyong mga programa sa DYES na napupulutan namin ng mga aral sa buhay at nakaka-ano kami sa mga lahat ng mga magagandang balita na iyong inahayag sa pamamagitan ng iyong mga programa. Kaya, ang hiling ko para sa anniversary ng DYES, sa 37th anniversary ay magpatuloy kayo at humaba pa sana ang programa nyo, magpatuloy kayo sa magagandang inyong mga programa na inahayag sa lahat ng dako ng mundo. Salamat. Thank you, Lord. God bless you. Matagal nang mailap ang internet sa maraming lugar. May mga gurong handang magturo, mga batang puno ng pangarap, ngunit kulang sa internet connection. Kaya sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., kumilos ang Department of Information and Communications Technology at ang Department of Education para magkaroon ng internet ang mga paaralan sa mga liblib na lugar. Noong nakaraang linggo, dinayo ng Pangulo ang Island School sa Binuangan Elementary School sa Obando, Bulacan, para tingnan ang estado ng koneksyon. Nakita ng Pangulo, maayos na ang internet. May laptop at tablets na ngayon na dati mahirap makarating sa mga isla at liblib na komunidad. Ang buong budget ng DepEd na napapakinabangan ho ng lahat ng stakeholders mula Batanes hanggang Tawi-Tawi. Maging mga paaralan sa Basilan, dinayo ng DICT at unti-unting nagka-internet ngayon. Kasama po namin si Secretary Henry po. Si Sec. Asan na si, siya mismo yata ang nagkakabit eh. Hi, Mr. President, Secretary. In Basilan, 189 schools na binigay sa aming assignment ni Sec Sonny, 172 na yung nakakabit. Dahil ang internet sa mga paaralan ay hindi lang basta signal, isa itong tulay para mas mapalapit ang kaalaman sa bawat silid-aralan. At sa bawat paaralang nakokonekta, may mga batang mas nabibigyan ng pag-asa. Magkaroon lahat ng estudyante, magkaroon lahat ng guro ng kanilang kinakailangan na equipment at para maging mas maganda at mas maayos ang sistema natin sa pagtuturo. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng ating mga kababayan. Para ang edukasyon ay mas maging abot-kamay ng bawat batang Pilipino, anumang isla o lalawigan sa bansa. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Hello, mga loyalista hiton DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan. Siyempre, nakatutok hira ha DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan. Yana nga adlaw han Huwebes, Hulyo 30. Uy, 30 na. Swerte kuno ini nga number, 30 ngan 15, 15 ngan 30. Ilabi na, ano, adton aton mga arisgaduhan nga mga kawani, ha gobyerno man o ha pribado. Ngan ilabi na iton aton mga kapatid nga mga entrepreneur, diri la it hira paldo hin 15 ngan 30 every day. May mga manibuok tuo pa. But again, siring pa iton munar, diri la it hiya siya it nagbibigay kulay ng mundo. Siring mo ngani it Biblia, we do not survive iton tinapay la. May pa it mas importante. Sige, bisa kami bisi-bisihan yana ha. Yana nga adlaw han Huwebes. Di kami niyo kinasing makunong may mga loyalista. Bangin na kami didi ngira Mamita Ruth. Ito namon nagpapalangga nga SM ha amon. Nga sugad man it adi nga aton mga gwaping. Uy, mao pa didi it at ka-partner, Nanay Merna. Adton imo favoritism. So, di na magnanawa hi Kuya Alquin, duda na didi iton aton super techie nga engineers. Iya, di na. Sureness na in nakapanmahaw na luguin niya na. Hi Kuya RV The Diyos. So, duda it aton techie nga mga engineers. Didi ha amon nga syudad han Borongan, partikular na iton iyang dani ito estasyon, DYES Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, kompleto ha ati. Adi kami siyempre, Barangay Alang-alang, adi na hiyingod. Didi gintado kadton edipisyo han estasyon, sugad man adton tower. Pwede na kami iton may haros may giutan hit Barangay Alang-alang ngan Barangay Tabuk. And speaking of pangagiutan hit mga barangay. Kumusta yun na, Barangay Sungkan Sabang South? Joke la, ha? Balitaw natin kapaso naman nga mga iristorya ita mga gig-utan. Diri la it mga gligutay it at mga kapatid, pati ba it mga kabaranggayan. Okay, iton tuna, solar, didi hit mga barangay, sugad man it kadamo hit mga warm bodies, hit mga magbaysay, mga maggusay, pwede tiya hit ginbabasihan, hit pinapalad hiton mga LGU, barangay LGU, nga an tawag yan, NATA na yana, National Tax Allotment. Mapagtagamunar man kun it ate. Oy, kumusta naton mga kasugbo nga mga parapangisda? Musta you? Kulang kami kuno ate yana hin kuhida kay bublanon. Bublanon, kay nakainit mga isda. Nananago ba? An aton liwat mga kasugbo nga mga parag-uma, ilabi na may ginmamayuyo nga mga tanom, naibanan niya na, ano, adton iyo mga trabahoon, kay kakilop, inuran kita, nabis-igan gihap, ano, adton aton mga tanom, sana adton aton mga tabay, an mga water source naton, adton aton mga irigasyon, sana kunta nadugangan at adton tubig. Didi da main mag-iiha, didi ha at. Naglalaom la hiton uran para hit pag-uma, pananom hin humay. Sa kaya iton mga pag-andam na hiton. Sige. Sige, why natin didi excited? Sige, magkukuan gad kami ba? O, mag-anibersaryo. Nabati kita mga background nga greetings. Happy anniversary to ourselves. Balitaw, thanks, Nanay Myrna. Adton mensahe kan Sir Aklaw. Siyempre naman si Tiyo Ormi. Tiyo Sir Diane Agda. Ibalitaw, adi, 19 minutos na nakalabay alas 9 para han mga punong barangay han syudad han Borongan, ilabi na adto naimbitaran, ha, han City Disaster Risk Reduction and Management Office. Again, dudumara yana, ikaw pa damay an special mention, an tulo ini ka adlaw nga seminar workshop, pagtaga earthquake and tsunami hazards and community preparedness. So, adton mga barangay officials in iyo yana katiruhan hadton pagdumara, oh, hands-on niya na, ha. Magkakamay-ada hira hin pag-formulate na hadton ira mga disaster plan, may kalabutan hit pagtaga disaster preparedness plan. Kasampay naman specific pagtaga earthquake ngan tsunami, lakip pa adton contingency plan. So, adton focused nga discussion, kasampay hini, ig-apply na ini yana iton ira pagbubuhaton nga workshop didi naman ha multi-purpose gym. Adton focused discussion ha gindumara didto ha Liga Building Hall. Yun, kalawi na lit-at nga picture. As in. Salit, ano, in-inspired didto an mga resource person coming from PHIVOLCS, Philippine Institute of Volcanology and Seismology, kay as in, tutok na tutok, naka-focus han giniristoryahan adto na-attender han nasabi nga paghag-id. Yan. Kuan it hiya, kakulop ngan kasangkulop, ginbahin-bahin, by sector an kakulop han kulop adton aton mga kasugbong han barangay, mga barangay official, hi punong barangay, tapos syempre an usa pa nga kaapi han barangay disaster risk reduction and management committee. Dani ka-partner ni barangay adton kagawad nga nakatutok naman hit pagtaga disaster preparedness, an iba naman an ira barangay secretary. 35 nga mga barangay adton gin-invite hini. An nasabi nga mga barangay in, siya in, di ta mait gin-uungara, pero asya man, kay nabalandra man kita hiton Pacific Ocean. Nabalandra kita dadton aton mga magbaysay nga mga baybayon. Adton aton mag-anyag nga mga rock formation. Atubangan hini nga kamagbaysay, kamaanyag. In, didilantera hida man kita hiton mga peligro. Sugad hiton tsunami nga nahitatabo hin may-ada makusog nga pagbay-og, linog. Labi na daman kay hi kita inaatubang hita gintatawag nga Philippine Trench nga yada pagtitikang surok hiya hit nga mga linog. Kay dida in nagios ita gintatawag nga mga plate. Tapos, labot la hit, may pa line fault didi naman ha amon ha syudad han Borongan. Oo, didi na aton ha Eastern Visayas. Yun, it niyo kinikita nga picture, an aton it mga masasarigan talaga nga mga resource person. Yan nga naka-beige hiton t-shirt. hi Geologist Villamil Puyan, hadton Charmaine Villamil, hiton Phivolcs. Tapos ito naman nga iya ka-partner nga naka-dark blue han t-shirt, iya naman po iton information officer hiton Phivolcs, dinhi naman, ano, ha aton Pilipinas, ira hin sinusuyod adton bug-os nga arkipelago han Pilipinas para igpaangbit adton ginkikinahanglan naton nga mga impormasyon tikang naman ha ira buhatan, ilabi na adton may kalabutan hit pagtaga-tsunami, earthquake, kon tipaunano ini hiya aton mapapag-andaman. Oh, hi Ayo Ate Arian Dominic Palma, Information Officer hiton DOST Phivolcs. Para mga punong barangay ha, whole day kaya niya na nga iyo workshop, seminar workshop. Didi naman ha multi-purpose gym. Gin-expect adton iyo presensya. Sureness, kay kun an pagbabasihan la an kakulop nga talakayan, asya ini adton pinaka, ano ini, receptive. As in, damo ano adton balyuay hiton mga ideya. Daw man gud adton mga iginsayod adton aton nga mga barangay official, komo gipra-frontlinere hiton pagpapatuman hin mga kaangayan nga mga pitad, pagresponde ha panahon nga ada in nagaatubang kita hitam mga tarhug hiton mga emerhensiya, lakip na dinhi an tikang hadton mga pwersa han nature. Singada kamo ha, ngadi hit maghapon, ngadi hit alas 5 yana nga afternoon. Kinahanglan, I think, kay adi naman ini yana in alas, pira na kita? Ano nga alas? 24 minutos na. Nakalabay alas 9. Siyempre, aton liwat acknowledge adton aton mga kasubong han DOST, dinhi naman ha aton ha Region 8. Assistant Regional Director, hi Kuya Pino. Naka-focus hi Kuya Pino sa finance hiya, oo, nga ERD. And siyempre, hi aton Provincial Science and Technology Director, dinhi naman ha aton hiton DOST Provincial Office hiton Science and Technology, hi Kuya Arnaldo Amusco Jr. 25 minutos na an nakalabay ha alas 9. Anay, kadi an aton, bangin an aton mga ka-partner, may-ada gin-andam nga mga balita. Yes, kay may-ada ginkakabisihan, ano, liwat hi Ate Daisy. Sige, I think share it niya ha aton. Ini an aton daran nga importante daman nga kaguriba, katitirok. Yes, kay nagtitikang na nga damait. Di naman kami hit daman didto mag-inariya sa in ura-ura kay kakatibal daman kam. Ay, balitaw! 26 minutos na nakalabay ha alas 9. Kudos ngada hiton aton mga kasugbong han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, yes po. In adto naman nga aton igin-share nga earthquake and tsunami and community preparedness seminar workshop in natutuman it hiya an dara hadton makusog nga partnership, kolaborasyon han LGU Borongan with DOST PHIVOLCS. Ngan siring pa naton mga kasugbong an DOST PHIVOLCS, dinhi Eastern Samar, siya naton LGU Borongan nga gindumara han nasabi nga aktibidad. Though, ha naglabay liwat nga bulan, nagdumara ini hira hin kahalintulad nga activity naka-focus naman adto hadton mga local disaster risk reduction and management nga mga officer dinhi naman ha Eastern Samar. An kaninyo na nga seminar workshop, nakatutok naman ini ngada hadton by sector, ano, adton pagdumara han ini nga paghag-id an first day, an aton nga mga kasugbong, an magkalain-lain nga mga kasugbong han magkalain-lain nga departamento han lokal nga pamunuan, adton mga department head, tapos an bisi-bisihan, nagpadara hira hin representative. Yes, kay pag taga disaster preparedness, hit mga hintutungdan nga mga opisyal hit lokal nga pamunuan, namumuna hit magkalain-lain nga mga departamento, dako liwat hiton ira hit papel, ilabi na hiton pagpupulido hadton mga kinahanglan nga polisiya, ngan kon may-ada na nagkakahukurma, nafo-formulate nga mga pagsurundan, nira liwat hini iton nangunguna hiton implementasyon. Kay damo it natutukahan, tapos an aton liwat mga kasugbong hadton high school sa Borongan City Schools Division, adton mga high school heads. Dida naman han first day han afternoon nga session. Siyempre, iton aton mga kamaistrahan, adton mga school heads, mga bisor, yes, ira it kargo it nira iton safety hiton aton nga mga patata ha mga school. So, kinahanglan in giandami da man hira ha panahon kun ano an mga sadang buhaton ha panahon nga ada adton tarhug hin mga emerhensiya o peligro. Ha pananglitan may nahitatabo nga linog nga danay, ilabi na hin makusog, in pinalalasundan pa ini han tarhug naman hadton tsunami. And syempre, han next day, han kakulop, han morning session, in itinutok naman ini ngada hadton ginpailarom han nasabi nga paghag-id adton aton mga kasugbong han City Disaster Risk Reduction and Management Office. Partikular na ngan adton mga kaapi han COBSART, City of Borongan Search and Rescue Team, ngan dida han afternoon nga aton natimpaugan nga super himka interactive. An talakayan, damo talaga an mga questionnaires adton mga punong barangay, palibhasa hira adton frontline hira. Iton pagpapatuman han mga kaangayan nga mga pitad, panahon nga adton hikita adton ira mga pinalangga nga mga constituent ha barangay, nag-atubang kita hin mga emerhensiya, mga peligro, para malikyan adton distroso, disaster. Sulit nakulupan, kakulop. Nga nakita liwat naton, oo, di ba? Pag nag-resource person ka ngani hin katitirok, nakikita ngani nim nga super hinkadamo it question hadton mga napartisipar. Nakita nim nga attentive. Nakaka-encourage, di ba? Salit, damo. Kana la to nga picture. Kanina, nanihinang ka naton. Uy, adi, Ate Daisy. May-ada didi ni Ate Daisy, anay. Naka-standby Ate Daisy, so kadtuon naton. Oh, para, oo. Okay, sige. Ngan ginsabi ta naman la iton, di ba, ito ay radyo, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Ginseserbisyohan naton publiko, yes, adto naton mga LGU. Ngan iton nga paghag-id, pagpailarom hin training, seminar, workshop, adto naton mga kasugbong nga mga barangay para it hin mas mga pulido pa nga pagseserbisyo publiko. Ngan speaking of pagtagaserbisyo publiko, kudos ngadto han LGU Borongan ngan magkalain-lain nga mga buhatan han amon lokal nga pamunuan. na adto nagpapaangbit hin mga frontline services. Kinakasaya na adto an Barangay Loves Ko Serbisyo Caravan ha pira nga tay-aw nga barangay hiton syudad han Borongan. An sinundan hini didi ha Barangay Mantakop, San Pablo ngan ba, ano, didi han Mantakop, teka, Cagbunga, antes it Cagbunga, Bayubay. Yes, Bayubay, San Pablo, and Mantakop. Tapos, antes hadto, dida han bulan han Hunyo, nagkamay-ada liwat kita serbisyo caravan. Didi naman han bungsaran han City Hall, durante han sadto yan, mga highlight han ika-19 nga charter celebration han syudad han Borongan nga antes damat, may pa it ikinasa nga serbisyo caravan haros kada bulan. Basta dinhi it sulod nga mga barangay, pero di naman kami didi matatawag nga geographical isolated. Kay nakakadto naman hira hiton, ano ini, hiton gulong. Hiton mga wheels, tricycle, four wheels, bus, balitaw, sige, ikaw daw ngadadton ha iyo. Magkasaning-saning ini nga mga serbisyo publiko. Kon han pagtaga City Health nga serbisyo, mga serbisyo ha panlawas. Aton liwat mga kasugbong han City Civil Registry, adton ira liwat hini serbisyo nga iginpapadangat, ikinakadto it hita bungsaran, mga pagtaga live birth, registration, mga usapin pagtaga panrehistro. Sa aton mga taga City Budget Office, mga, kon may-ada mga questionnaires adto naton mga kasugbong, an mga barangay official, pagtaga budget nga usapin. Andam liwat iton hira mag-share, an mga taga city assessor. Basta kon ano nga mga serbisyo nga iginpapaangbit han magkalain-lain nga buhatan, ikinakadto it hita bungsaran na didto han barangay. Gani pa hin nagkakamay-ada hin libre nga panngarot. Papanhusay, sige. Aton na la antabayanan iton magigin post hiton aton mga kasugbong didi naman ha City Information Office. Basta tay-aw ini yana nga barangay. Anay, para ngay-an adton mga taga Barangay San Saturnino ngan Tabunan, asya ba, kulawan naton, bangin kita nagmali. In kinahanglan diri ka maligbukan hit iyo mga kabaraydan hit tubig o water bill kay gin-schedule kamo kaya yana hadton Borongan Water District hin disconnection, Hulyo 30. Kada may bisan la usa ka bulan nga diri kam makabayad, diretso na kam puputulan. Iyay, sige. So, yana adton schedule ha iyo hin disconnection para han mga water concessionaire han BWD, didi naman ha Northern Barangay, partikular na an Barangay Tabunan ngan San Saturnino. Anay, usa po didi hira la hin udulat nga mga barangay adton iginpapailarom han nasabi nga paghag-id. Bangin naton may thank you ngada kan Kuya Maka, didi naman ha CDRRMO office. Upod kami hin umiyan an Barangay Sabang South. Didto han nasabi nga training, igin-provide adton mga barangay, may hira didto geohazard map, mga mapa hadton mga gin-aatubang, posible pag-atubangon nga mga peligro han barangay. Hi kami, Kuya RV, siguro magpaparehas kita hin prone kita hita tsunami, Siyempre ta linog, kay nabalandra man kita hit Philippine Trench, pira man la it hiya ka kilometro, tikang hiton aton 60 to 80 kilometers, tikang hiton aton baybayon, nga it dida nga Philippine Trench, hiton aton atubangan, sayda gud it hiya, it surok, gintitikngan hiton mga linog. Pa, ibinbantad kita dida hadto nagdudumara atin interagency night, dida han August 31, dida han tuig 2012. Pero siring pa didto, it linog, di gud hiya siya gud it nakakatsugi ha aton it linog. Pero dida kita nakasasamaran, may naawat hin kinabuhi, kinarerespakan kita hadton mga edipisyo, mga building, mga estruktura. So, kinahanglan an aton mga estruktura in receive, kuan da maiton, magrig-on. Ngan, kinahanglan kita, to pa ni Kuya Dendong Dantes, may alam, informed kita. So, asya at didto may-ada mga, an mga ginkikinahanglan nga mga impormasyon nga sadang naton na mahibaroan. Aton mga kaangayan nga pag-andam, asya it siya na ngadton aton mga punong barangay. Kay ini nga 35 nga mga barangay, ra ini adton inuna kay nasabi nga mga barangay, ha panahon ngani nga magkamay-ada hin linog, tapos magkamay-ada hin simbakula hin tsunami, ini nga mga barangay asya adton posible maabot hadton tubig. Sa siyat nga inuna ini ra nga mga barangay, igpailarom han nasabi nga paghag-id. Tapos kon may-ada, makakamayda hin patawag, RECO, adton iyo mga kabaranggayan, in may imbitasyon, ton iyo mga barangay official, paunlaki niyo, bisan da mahit, wara pa snack, sabay ganun. Magkakarukod kami, magkakaran-on. Karukod ka diyan, sandurunggan da mahit kamote, kay kuan na da man, di da man maarakes it presyo. Pero kon may-ada kam tanom hit iyo nata didto iya libong, pwede it niyo iamot didto naman hita iyo katitiro. Adi, adton barangay, adi kami ha, Barangay Sabang South. May-ada ba representant? Wara kita-kita didto han amon punong barangay. Barangay Alang-alang, Ando, Balod, Bato, Bugas, Kabong. Uy, api kam didi, Kuya RV. Kagbunga, Kalingatngan, Kampisao, Can-abong, Canjaway, Canlaray, Divinubo, lalawigan talaga ini hira nit mga baybayon. Libuton, Luksoon, Maypangdan. Yes, Maypangdan. Kay siring ngani hadton teacher, principal, ano, dida han elementary school, han didi ha Maypangdan, siring niya in, nagaruhan niya tada hi ma'am hadton pagtaga hazard map. Ginkikinahanglan para nira magkamayda hira hin tarp, papatarpaulin adto nira kay siring pa niya in ada la hit luyo la hita ira eskwelahan in tubig na. Pipilitan, Punta Maria, mga poblasyon, barangay A, B, C, D, D1, D2, Barangay E, F, North and Barangay Sabang North and South, San Gregorio, San Saturnino, Santa Fe, Sungko, Suhutan, Tabuk, Tabunan, ngan Tamuso. Kay ano kuno adi ita San Gregorio? Uy, kay di ba, pag may ngani nahitatabo nga tsunami, sinusubay da man ini niya iton mga waterways. Pananglitan daw, ginsabi pa didto nga pananglitan makaeksperyensya kita hin makusog nga linog, tapos ita iya hin didi An epicenter, didi hiton dagat, tapos diri na kita natiun, di na kita nakakabakdaw. Di na naton nakakaya hin pagbakdaw. Dari ka makusog it linog. Tapos it iya pagbay-og in so kita it ginbabayo, buot sidngon it in harani kita hit epicenter. Sugad daw gud kun hit iton aton ma-eksperyensyahan pagkatima hit pagbay-og, kinahanglan kita masingadto hin higher grounds. Taas nga lugar. Kay sugad kun hit nga mga pagbay-og, in kun asya niya hiya local, ano, nga dinhi aton nga linog, sa pananglitan mahitabo in tsunami, diri na kita daw maghihinulat hit mga abiso pa hit PHIVOLCS. It nga, di ba, diretso nagkukuriri it at cellphone, basta sugad hit kamakusog, kahuman hit paglinog, diretso na kita mapakadto hit higher grounds. In a matter of 2 minutes, ngada hin 20 minutos, magraragasa na it hiya daw it tubig, nga posible it abuton nga kahirayoon in 2 kilometros. So, you can share adto an mapa. So, damo didto an nagpupupulahog an posible maabot nga mga barangay pananglitan simbakula mahitabo it sugad nga kadelikadohan. So, kinahanglan hiya pag-andaman. Ngan, ginsabi pa didto, diri ta in pagtaruga, siya tiyan an pag-inaandam hiton aton mga punong barangay nga nagwo-workshop yana. Ngan adi iton posibilidad nga maka-generate hin 6 to 7 meters nga kahitas-on hin tsunami. Siya it nga kinahanglan kita makadto daw, siring nira Ma'am Villamil, geologist in iyo ate. Iyo Ate Villamil, ngadto hiton higher grounds kasi madagmit iton pagragasa hit tubig. Malala na talaga kita. So, kinahanglan agap iton aton paggios. Nga dinhi pa daman ha aton, hala, kulawan naton didi adton aton kodigo. May aton dinhi fault line, adi daw siya niyan ginpakiana hadton aton mga kasubong. Kasi labot la daman hadton mga teacher, an mga taga COBSART, hadton mga local disaster risk reduction and management office. An didi ha CDRRMO nga mga kawani, tapos adton mga representante han mga department head. Uy, kudos ngada kan Doc John, talaga nag-attend hiya, kay wara na niya atubyan. Meron ton iya kawani adton pagtambong nga nasabi nga paghag-id. In upod pa hini adton aton mga entrepreneur, mga tag-iya hin negosyo, didi naman daman ha civil society organization. Ngani may naton kasugbong, nagsud naton in hiya ighibalag kita mga trade fair, an didi naman ha San Gabriel, kay didi ha San Gabriel may-ada kita fault line, pero hirayo hiya, ginkita talaga didto hadton may naton apps nga ito, hi Kuya RV Unina. Nga didto naton, ano to yan? Okay, kuha naton nota. Sa dida anay ta PHIVOLCS, ato magna-navigate kita didto na may website iton PHIVOLCS. Tapos may iton aton makikita ita mga fault line dinhi aton ha Pilipinas, an sugad na la didi ha San Gabriel. Uy, amo talaga didto kinita. Medyo hirayo hiya, tikang na may bisita. O dida talaga it sentro hit San Gabriel. San Gabriel, Siha, at San Gabriel, tapos San Jose. Dida iton aton sunod nga mga talakayan. Salit ha, mga kabarangay, pananglitan magpatawag it hin reeko o ig-share naman hadton iyo mga kasugbong nga mga barangay official adton ira hin baroan, didi naman hini nga training, ngani nagpapailarom hira yana hin seminar workshop. Yana, tambong kamo. 47 minutos na an nakalabay ha alas 9. Ngan labot la hit in, an sugad didi ha Masabang South. Kinikita talaga didto an mga mapa kun ano nga mga hazard an aton gin-aatubang. An didi ha amon ha Sabang South, tsunami, tapos laki pa it liquefaction, liquefaction da man, nahitatabo da man it hiya hin aftermath da man it hiya hin may-ada nahitatabo nga linog. Tapos aton pa didi hinabaroan nga di ba, masod nga may-ada aftershock, may-ada main shock, may foreshock. May gud it mga higayon nga iton syahan nga pagbay-og, sidngon ta adton iya magnitude, an iya ibubuga talaga nga kusog, energy. In 7.6, sidngon ta. Tapos, susundan naman hiya hin mas makusog pa. An sugad dida ha Japan, hanton nga 2011, ngan an ikaduha nga pagbay-og, mas makusog han primero. So, kun sugad kuno it hiya, it primero hit nga pagtay-og, bay-og, in gintatawag hiya nga foreshock. An ikaduha, main shock, an mas makusog. Then, it naman nga mas nagtitikahibubo na ito na magnitude, asya na it hiya an mga aftershock. Tapos, nagpakiano dit an mga kapitan, di ba, nagsasagunson na may naaton nga mga linog. In hikirita naman nga diri agsob da man linugon. Tawag nila may seismic gap. In diri da man kita kumampante. Kay bangin la dida da mit aton hiniyuyungdan, in nag-iipon, nagtitirok hin kusog. Iyay! Aday God. Basta mo pwede doon talaga yan. May pinagkanan mga kapitan kung keno may-ada hit nahitatabo nga mga linog. So, aton i-share, ito ngay-an nga magnitude, asya ngay-an it hiya it energy. Kumbaga, hiton aton fluorescent o di kaya bulb, asya hiya it buhiyas, it wattage. Tapos, it naman nga intensity, hikita na ngay-an it iton, kun diin nahitatabo it linog. Hikita na it iton naabat. Oh. Nahibabaro, di ba, pinapakianhan kita, anon iyo inabat? Nation pa ba kam han nalinog? Sugad la ba hin may linabay nga truck? Asya na it hiya it intensity. Kun habaga pa daw ha siring ni Roman Villamil, ni Roman Palma, in, kun hi magnitude, asya hiya iton, it bombilya, it wattage, hi intensity naman hiya, asya hiya it illumination. Di ba? Kun tikahirayo kita hiton aton bulb, in diri na it hiya tikasuna. Sugad na mait daw gud it linog. Kun tikahirayo kita hit epicenter, diri na sugad hiton kamakusog hiton aton inaabat nga pagbay-og. Sige, share naman didto an it nga intensity, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ngay, asya na it hiya an makarimadima nga pagbay-og. Sige, diri man la may napagadlukat, kay asya man, inaatubang Upod man hiton aton posible, tit paglinaom, pero kay sa iman, in nabalandra kita it Pacific Ocean, ngan igin-share didto ngan sadto pa, in may-ada na talaga nanhitabo nga mga magkusog nga linog. Kay sugad daw gud hiton nga aton mga baybayon, may-ada na nababalandra na hiya nga mga iton, di ba? So, gahit kan Hugas Rock Formation in an sugad didto ha nahitabo ha Sarangani. Di ba, hinuluag adton ira baybayon, an ira kababakudlan. Hiya nag-extend hin pira ka metros, bagan hinitaas, ano, adton tuna, hinirayo adton dagat. So, siya nga hitan mga pangilal-an ini hiya, sugad hit na may naton mga baybayon, may naton nga mga dihit aton kababakudlan nga, o mga rock formation. An sadto in hiya in inaapuan talaga it hiya hadton tubig. Pero dara hadton mga pagbay-og, nainangat hiya mas hinirayo adton tubig. Mga traces daw gud ini hiya, laki pa ngani adton ira ginpicturan, adton, di ba, sinaot man ini han Philippine Airlines, ginpicturan nira ha ubos. Sa siya it nga mga kababakudlan, mga pangilal-an daw gud ini hiya hiton nga sadto, ikita in an aton lugar in naka-eksperyensya na hin mga magkusog nga mga linog. Gainatras an tubig, hinaluag adton aton mga baybayon. Ay, pinakiana didto, correct ba niyo? Sige kita maglininog. Para medyo may magpakituna kita, magpakitalpok. Para humiluag iton tuna. Yay, nala damahit. Sige, balita, asya man, aton na la pag-andaman an kudos ngadto hadton aton mga kasagbungan PHIVOLCS, adton mga kabaranggayan didi ha amon, ilabi na an prone hini naman nga mga kadelikaduhan, gin-provide talaga hira hadton mapa. Basta ni amon didi ha Sabang nagpupupulahog kami hit nga mga sugad nga pagtaga tsunami. Tapos may liwat didto adton mapa didto nga magsusumat kon han gin-atubang daman nga peligro adton didi ha amit nga mga landslide. Ngan adton linog daman, nagiging kawsa daman hiya hin landslide. Di ba, adton tuna an sugad didto ha Sarangani, di ba, adton mga kalsada nira didto, nagbugtak, nag-rupture. An siring pa ngani ni Ma'am Villamil, tikang pa la hira didto han naglabay nga mga adlaw, in kinita didto nga an mga kalsada daman, haros daman waray mga bakal. Tapos didto pag nagpakita pa hira hin simulation, ita marig-on nga pag, ano ini, pagtukod hin an ira didto prototype, ano, an ira daw gud adto pag-attender hin training didto ha Japan. Hin usa ka, ano ini, usa ka, kuan gala ngani, usa ka palapag nga building. An usa ginamitan talaga han standard nga mga gamit, an usa naman in wara gamiti. So, adton iginsasagda hiton aton pagtaga building code, karinos pa kaya. Tapos nan ginpakita daman nira nga video han didto ha Sarangani. May didto building, an LGU, munisipyo, niruspak an ligid nga mga pribado nga building ha palibot. In waray man pagka, ano, buot sidngon, kinahanglan, challenge, o sa dida ini, ano, hadton, ilabi na han first day and morning session nga mga taga lokal nga pamunuan, nga adton ginpahinguran an nasabi nga paghag-id. Yes, oo. Kinahanglan daman, ano, magarig-on iton aton nga mga edipisyo. ko, magka-copy-paste kita didto ha Japan. Sabay ganon. O, di ba, an Japan daman, bag-o la daman nga gin-ano ini, ginbayog. Ngani nag-share an pira han aton mga kasugbong ha CDRRMO office han igpailarom hira hin training didto naman ha Japan, sugad man an aton mga kasugbong han PHIVOLCS. Didto ha ira ngay-an, hin nagbabay-og it nga tag 6.1, mga tanoy la hira. Pagbayog didto ano ini, cover and hold, adton mga Hapon naman, padayon la adton ira, kun ano an ira ginbubuhat. Palibhasa, hira man gud naman in, sa diri uraring ka magkusog nga linog, confident man gud naman hira nga it ira mga edipisyo, diri daman man gihirispak. Kay disaster daw nahitatabo, diri it linog it nakaka-injure, it pagbay-og, ito nakakatsugi ha aton, pero dida na hin nadadagandanan kita, nababagsakan hiton mga edipisyo, ano pa nga mga debris. Tatak-upan kit. Sige, uni na hiton afternoon, mamalakatimpaog naman kita hadton magiging output hadton aton ginsabi nga mga kabaranggayan dida hita ira workshop yana nga afternoon. So, diri biro ha, iton magin opisyal hit barangay. And mag-aatender hin mga katitiro, kumanta, may hit niya output. Danay pa ngani, may-ada pre-test, may post-test. Bisan ngani, iyo atisok nga samok misayla, hita pagtitimpaog, danay pa kita hit na ginihiagi. Kay maupay ka naman, kay medyo nababaid kita hin talali. Tahala ho, uy, para han mga taga Tabunan, didi ha Sabang, Sabang, didi ha Borongan, Tabunan, ngan San Saturnino, ilabi na an wara pa pakabayad han iyo water bill. O, an nakabayad, ay nadaman kami. Na inyo, di bali na ini nga aton na paanunsyo, yana kaya adton schedule, adton disconnection hadton tubig. Dida ha iyo, o disconnection, pangutod, Hulyo 30. Zone 081, Barangay San Saturnino, an Barangay Tabunan, sa malapay hini nga pahinumdom adton BWD. Samtang burubuwas, dida hit Desperas, hit anibersaryo ta iyo istasyon, DYES, magkakamay-ada hin power interruption. Apektado pa daman an Borongan, Taft, Balangiga, Quinapondan Substation. Alas, teka. Oh, diri naman tag-hit siya di. 6, 10, ngada hiton 7 AM, tapos 11 PM, diri na hit gab sirok, to 12 PM o 11 and alas 11:59 hit gab sirok. Adto la ini an tagdali nga brownout. Pero may-ada pa daman usa pa nga power interruption. Sabado daman, eto mas mairo iha, alas 6 hit aga ngada hiton udto. Apektado an Borongan Substation. So, Borongan City, San Julian, Maydolong, Balangkayan, ngan Llorente. Pero adi, pagklaklaro hini nga paanunsyo, han Isamelco, Feeder A from Barangay Cabong to Barangay Songco, Borongan City, in ma-interrupt la iton aton, an madi-disrupt la hin sa kadali adton serbisyo han elektrisidad. Alas 6 hit aga ngada hiton alas 8. So, haros 2 ka oras. Diri tikang hit alas 6 ngada hiton alas 12. Pero an ibang mga lugar, in asya it ngada hiton 12 noon. Sabaduin po hiya, mga kasugbong, August 1st. Pero again, ada adton pahinumdom han Isamelco, danay nahuhuman hin temprano iton masagap nga nahuman iton mga buruhaton hit Isamelco sugad hit siyadi, relokasyon hin pole sa Barangay Sabang North, Borongan City, ngan didto naman ha Barangay Campidana, San Julian, salit in Antimano pa, kay sa igintasar nga oras it pag-restore, ka-restore han kuryente, inibabalik na talaga hiya. So, sanglit kinahanglan naton tratrataran iton aton mga linya hit kuryente, pirmi hit may nadaloy man nga rahibot nga electrons and protons para malikyan adton disgrasya. Sige, 1 minuto na nakalabay ha alas 10. Ngaran po hiton amon SM, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef T Cudes, kan Kuya Buboy, ngan an aton mga supporting engineer, kan da Kuya mo, RV The Jules, si Genuine Guapo siring pa ni Nanay Myrna, and kan supporting engineer, iyo, Kuya Alquin Baldonido. Damo nga salamat hadto nag-watch ha aton nga live streaming, ngan an mamati ha radyo, kan Nanay, kan Mama Mina. Mina, didi naman ha Campisao. Kan Auntie Nancy, didi ha Sabang North, ngan iba pa. Damo nga thank-you. Pakiantabay na la hit masunod pa nga mga programa dinhi hiton istasyon, lakip na hiton pag-cover han Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, bug-os nga Pilipinas, sa nagpapadayon nga paglilitis kan aton Vice Presidente. Take it away, RV and Alquin. Salamat. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mga magduruto nga parapananom nga mga nanay han Canteros, Happy 37th Anniversary, DYES Borongan! Hello, DYES. Happy 37th anniversary. Mga kapatid, ang hiling ko sa Panginoon, sana ay magpatuloy kayo sa magaganda ninyong mga programa sa DYES na napupulutan namin ng mga aral sa buhay at nakaka-ano kami sa mga lahat ng mga magagandang balita na iyong inahayag sa pamamagitan ng iyong mga programa. Kaya, ang hiling ko para sa anniversary ng DYES, sa 37th anniversary ay magpatuloy kayo at humaba pa sana ang programa nyo, magpatuloy kayo sa magagandang inyong mga programa na inahayag sa lahat ng dako ng mundo. Salamat. Thank you, Lord. God bless you. Ding dong. Uy.